apabila kita dilahirkan dekat Malaysia, apakah kita otomatis akan dapat kewarganegaraan? Coba kamu pikir, dan saya akan jawab pada penghujung video ini. Halo guys, selamat datang dekat LB Sharing. So hari ini, apa yang saya ingin kongsikan adalah 4 fakta kewarganegaraan Malaysia. Untuk mendapatkan kewarganegaraan, kita mempunyai 4 cara. Yaitu yang pertama adalah menurut daripada perlembagaan, yaitu kewarganegaraan melalui penguatkuasaan undang-undang. Malaysia merupakan sebuah negara yang berdaulat dan membentuk sebuah negara pada 16 September 1963. Hidup di sebuah negara yang berdaulat, yang aman dan mempunyai sistem kerakyatan yang sistematik adalah asas sebuah negara yang berdaulat. Namun, saudarakah kita, kerakyatan ini adalah perkara yang sangat sensitif dan bukan mudah untuk diperolehi walaupun kita dilahirkan di Malaysia dan ibu bapa adalah warga negara. Oke guys, seperti yang saya cakap tadi, kuasa undang-undang adalah cara pertama untuk mendapatkan kewarganegaraan. Menurut perkara 14-1-E, setiap orang yang dilahirkan sebelum Hari Malaysia 16 September 1963, dia menjadi warga negara persekutuan sebelum Hari Merdeka. Seterusnya, penggunaan prinsip jus soli, dilahirkan di persekutuan pada atau selepas bulan September 1963 dan sebelum Oktober 1962. Manakala jika Anda dilahirkan di luar persekutuan selepas Hari Merdeka dan ibu bapa adalah warga negara serta bekerja di persekutuan ataupun kerajaan negeri, Anda layak untuk mendapatkan hak kewarganegaraan ini. So, ada lagi satu fakta menarik guys, masih lagi dalam penguatkuasaan undang-undang yang mengatakan bahwa sekiranya Anda dilahirkan dekat kapal terbang ataupun dekat kapal di mana di perairan antarabangsa ataupun di ruang udara antarabangsa yang di mana kapal tersebut ataupun kapal terbang tersebut didaftarkan di bawah Malaysia, secara otomatis Anda boleh memohon untuk mendapat kewarganegaraan Malaysia. Wow. Cara yang kedua untuk mendapatkan kewarganegaraan adalah melalui pendaftaran. So, dalam pendaftaran, dia ada 4 subunit. Oke guys, cara yang kedua untuk mendapatkan kerakyatan adalah dengan kaedah pendaftaran dan syarat-syarat yang tertentu. Perkawinan. Perempuan yang bersuami, menurut perkara 15-1, perkawinan itu adalah sah dan didaftarkan. Tetapi guys, kalau kawin di Thailand sebab ada skandal, itu lain cerita lah. Kemudian, suami wajiblah warga negara Malaysia. Dan ketiga, bakal istri atau istri tersebut haruslah bermaksudin tetap 2 tahun sebelum permohonan. Maksudnya di sini, kalau kamu ada girlfriend Korea, kamu boleh dulu bercinta-cinta lah 2 tahun dekat Malaysia nih. So, selepas 2 tahun tuh barulah apply kewarganegaraan. Itu pun kalau kamu handsome lah, so dapatlah Korea. Kalau muka tuh macam karat, macam tayar, Nani? Seterusnya, masih dalam pendaftaran, seseorang yang berumur kurang dari 21 tahun, menurut perkara 15-2, sekurang-kurangnya ibu atau bapaknya warga negara layak untuk memohon di bawah peruntukan pendaftaran. Selalu kita dengar adalah bola sepak, yang dimana mereka ditawarkan kewarganegaraan karena mereka mempunyai bakat yang terpendam untuk menaikkan negara kita Malaysia yang tercinta. Menurut perkara 19-1, seseorang yang berumur lebih daripada 21 tahun dan bukan warga negara Malaysia telah memohon kewarganegaraan Malaysia melalui kemasukan dengan syarat bahwa tinggal lama di Malaysia selama 12 tahun sebelum permohonan, B. berniat hendak tinggal tetap, C. berkelakuan baik, D. mempunyai pengetahuan yang memandai dalam bahasa Malaysia. So, yang terakhir guys adalah percantuman wilayah. Kalaulah tiba-tiba negara Atlantis itu hendak bergabung dengan Malaysia, maka secara tidak langsung rakyat Atlantis itu boleh di-offer kewarganegaraan. Menurut perkara 22, jika sesebuah wilayah baru dimasukkan ke dalam Malaysia lepas Hari Malaysia, Parlimen boleh melalui undang-undang menentukan
kewarganegaraan wilayah tersebut atas sebab hubungan dengan wilayah itu. Itu pun kalau Indonesia tidak rebut lah, sebab saya dengar-dengar istri Perdana Menteri Atlantis ini lahir di Jakarta. Siapa tidak mau Atlantis kan? Teknologi iPhone itu pun dari Atlantis. Walhal Android yang tuan-tuan guna tengah tengok sekarang nih dekat YouTube ini pun asalnya dari Atlantis. Jadi nanti Indonesia lah yang akan klaim. NANI? Guys, kaidah kerakyatan pendaftaran, kemasukan dan pencantuman wilayah tidak akan diberi secara otomatis sebelum mengangkat sumpah taat setia kepada Yang di-Pertuan Agong menurut Perkara 18-1 dan Perkara 19-9 perakuan kemasukan ataupun naturalisasi ataupun pewarganegaraan. Kerakyatan tidak diberikan kepada sesiapa sehingga dia telah mengangkat sumpah taat setia kepada Yang di-Pertuan Agong. Walaupun kamu kastas kekayangan, kamu wajib mengangkat sumpah dengan Yang di-Pertuan Agong. Guys, sampai di sini saja baik dengan kewarganegaraan Malaysia yang saya ingin kongsikan kepada kamu. So, persoalan saya yang pada awal-awalnya adalah, adakah otomatis Anda mendapat kewarganegaraan sekali Anda dilahirkan di Malaysia? Jawabannya adalah tidak, sekiranya Anda tidak memenuhi syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh perlembagaan dan juga syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh Jabatan Pendaftaran Negara. So, hargailah kewarganegaraan Anda karena kewarganegaraan ini adalah menambangkan identitas kita sebagai seorang warga negara Malaysia dan bukan senang untuk mendapatkan kewarganegaraan. Tanpa buang masa, kamu boleh komen dekat bawah apa yang kamu rasa, apa pendapat kamu berkaitan dengan kewarganegaraan. Adakah ini satu fakta yang menarik kepada Anda dan Anda boleh kongsikan kepada orang lain dan share video ini agar semua pun boleh tahu fakta berkaitan dengan kewarganegaraan.